Tribunál aplika medida aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-haat, tanba alega krime ofensa grave iha Gleno. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi despaxu ba prosesu primeiru interrogatóriu, deside aplika medida aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-haat ho inisiál BS, MB, BM no RBS. Arguidu na'in-haat Ministériu Públiku promove mai iha tribunál ho krime danu simples no krime ofensa integridade fízika grave, ne'ebé previstu iha artigu 146 husi Kódigu Prosesu Penál. Halo tiha identifikasaun ba arguidu na'in-haat, ikus mai Juís José Gonçalves deside aplika medida aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-haat. Suspeita katak sira pratika ofensas integridade fízika grave, ho danu simples ida. Iha promosaun Ministériu Públiku, hanesan, mas depois rona tiha arguidu sira, tribunál, ha'u la presiza esplika saida mak la'o iha durante dilijénsia ne'e laran, maibé depois tribunál aplika medidas de koasaun, aprezentasaun periódika, fulan ida dala rua, iha Ministériu Públiku fatuk keru ba arguidu na'in-haat. Tuir kronolojia, kazu ne'e akontese iha loron hirak liubá iha Gleno, munisípiu Ermera, iha ne'ebé mosu dezentendimentu entre arguidu no lezadu sira, tanba alega katak arguidu nia oan-mane halo asédiu seksuál ba lezadu nia oan-feto, ikus mai arguidu sira halo agresaun fíziku ba lezadu, hodi rezulta nia ain-tohar. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi Juís Turnu José Gonçalves, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Ricardo Leite, arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Manuel Exposto. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.